أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца дарс тун букӀана чӀужуялъ росасда цере гьаризе кколел хӀакъазул бицунелъул, аварагас ункъо тайпа бугила руччабазул алжаналъул агьлуги, ункъо тайпа бугила жужахӀалъул агьлуги. Гьезул бицунеб бакӀалъ. Гьебго жужахӀалъул агьлуялдаса аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьей чӀужугӀаданги йигила, жиндир я кӀвар букӀунаро, жиндир расги ургъел гьечӀеб цохӀо кванайги, гьекъейги, кьижиги гурони. Гьелъулги гъоб гъира гьечӀеб какалдехун, гьединго Аллагьасе тӀагӀат, Аллагьасе мутӀигӀлъиялде, гьединго аварагасе мутӀигӀлъиялдеги, росасе мутӀигӀлъиялдеги, гьединаб кӀвар гьечӀеб чӀужугӀаданха. Гьанже гьале нилъеца цере рицарал гьавги, гьав руччаби, гьав киналго, гьав квешалщинал гӀамал ругел халав. Гьадинал квешал гӀамалал жиделъ рукӀиналъ гьал лъунила, рукӀунила гьадинал руччаби Аллагьас нагӀана батараллъун. Ай, Аллагьасул рахӀматалдаса рикӀкӀалаллъун, жужахӀалъул агьлуялдаса гьез тавбу гьабураб мехалъцани хутӀун. Тавбу гьабураб мехалъ Аллагь тӀаса лъугьинарищ гьезда? Имам ХӀакимица бицунебго, цо къоялъ аварагасе цо чӀужугӀаданалъ абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, жиндир вацгӀалас жий абула йигила, жинде бицейила, я Аллагьасул Расул, чӀужугӀаданалъ росасда цере тӀуразе кколел хӀакъазул. Гьел жинда дуца рицун хадусан жинда кӀолел гьел ратани, жинда гьел цӀунизе кӀолел ратани, жий ине гьесие рукъалдеха. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьев росасе тӀуразе кколел хӀакъаздаса бугила. Гьесул гьанже гьаб хӀакъазул кӀодолъи, гьедигӀанги Аллагьасул кӀодо гьарун ругеб куцалъ бицунеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьев росасул магӀарзукъала хъан бачӀинаб бугони би, гъоб рецӀ, гьеб чӀужугӀаданалъ мацӀалъха гьеб бацӀцӀунабги бугон гьесул, жиндирго мацӀалъ, гьеб мехалъцаги росасда цебе хӀакъ тӀубаралъун гьей йикӀунарила. ЦогӀаги чияс сужда гьабизе бегьулеб букӀараб ани, Аллагьасе гурони жинца амру гьабилаан, чӀужугӀаданалъе рос тӀаде вачӀараб мехалъ росасе сужда гьабейила абун. Цинги гъой чӀужуялъ абунила, мун хӀакъалдалъун витӀарав Аллагьас гьаги, жий инарила гьесие. Жинда кӀоларила цӀунизеха хӀакъха, гьадин абунила гъолъ. ГӀайшатица бицунеб буго, радияллагьу тагӀала гӀангьа, гьединанго цо гӀолохъанаяс ячӀана аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, гъолъги абунила, я Аллагьасул Расул, жий гьадин гӀолохъанаяс гӀадан йиго, жий гьарула йиго, жинде бокьун гьечӀо ине рукъалде. Цинги гьаб хӀакъ щибила росасда цебе чӀужугӀаданалъ цӀунизе кколебха. Гьединго аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ботӀрол тӀоясе хӀатӀа ахаде щвезегӀан гьев рос рецӀцӀалъув цӀун ватани, гьебги дуца гьебги бацӀцӀани, мацӀалъ гьеб шукру росасдехун гьабуралъун гьей йикӀунарила. Цинги абунила, гьай яс гӀаданалъ, жий инейищилаха, я Аллагьасул Расул, рукъалде. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, айила. Гьеб айила рукъалде, гьеб рукъалде иналъулъ лъикӀлъи бугилаха. Ай, кколеб къагӀидалда 100% нилъеда бокьараса кӀоларо, я чӀужугӀадан, я бихьинчияс гъоб гьабизеха. Гъоб гъолде нилъеца нилъ стремиться гьарулел рукӀин, гъоб лъикӀаб жоялде, тӀагӀаталде, гъолъида нилъедаса, нилъеда кӀолеб жо Аллагьас тӀад гьабун бугеб. Цинги гъодилан гьабиялдалъун, иншаллагьу рахӀман, гьаб хӀакъал тӀуралидасан киналго рукӀинарищха? Гъоде кӀвар кьола бугониха, мун айила рукъалде, гьеб дуе лъикӀаб бугила. Имаму ТӀабаранияс абулебго, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, чӀужугӀаданалъ Аллагьасда цебе, Аллагьасде ругел хӀакъал тӀураларила, гьелъ росасда цебе ругел хӀакъал киналго тӀуран гурони. Гьес гьарани, гьес абуни гьелде, ай, хӀажат тӀубазе, ай, ахӀаниха аскӀой. Гьей вараниялда тӀадги йикӀаго, цинги гьеб бакӀалъги гьелъ отказ гьабиларила росасе. Ибну ГӀаббасица абулеб, радияллагьу тагӀала гӀангьума, цо чӀужугӀадан ячӀанила ХуфгӀумила абураб тухумалдаса аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, гъолъ абунила, жий къорола йикӀила, жинде бокьун бугила рукъалде ине. Аб хӀакъ щибила чӀужугӀаданалъ росасда цебе цӀунизе кколеб? Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, чӀужугӀаданалъ росасда цебе цӀунизе кколеб хӀакъалдаса бугила, ос гъоб хӀажаталъе гъо аскӀое ахӀараб мехалъ, гьебго вараниялда тӀад вугони гъолъ гъосе отказ гьабунгутӀи, гьединго хӀакъ бугила гьесул рокъоса, гьесул изну гьечӀогун щибниги жо къватӀибе кьунгутӀи, гьедин гьелъ гьабуни, мунагь гьелъие букӀинила, кири росасе букӀинила. Гьединго хӀакъ бугила, сунатаб кӀал дуца ккунгутӀи, росасул изну букӀун гурогун, дуца гьедин гьабуни, чӀужугӀадамалъ гьедилан гьабуни, цохӀо ракъиги, якъиги, къечги букӀинила гьелъие, Аллагьас гьеб къабул гьабиларила гьелъул, росасул изну гьечӀун ккураб сунатаб кӀалалъха. Гьей росасул рокъоса къватӀие лъани, росасул изну гьечӀогун, малаикзабаца гьелъие нагӀана кьелила, гьей нахъюссинегӀан, ялъуни гьелъ тавбу гьабизегӀан. ГӀали асхӀабас, каррамаллагьу важгьагьу, абулеб буго, жив аварагасухъе лъугьанила жаниве, живги ФатӀиматгиха, радияллагьу тагӀала гӀангьума. Жедеда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, кутакалда гӀодила ватанила. Жинца абунила: «Дир эбел-эмен, дуе къурбанлъаяв авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, щайила мун гӀодулев, сунцала мун гӀодизавурав?» Аварагас абуна: «Я ГӀалийила, гъоб МигӀражалъул сордоялъ, Исраалъул МигӀражалъул сордоялъ, жинда рихьанила руччаби жиндир умматалдаса гӀазаб кьола бугел гьезие жужахӀалдалъун. Жив гӀоданила гьезул гьеб кутакаб гьезда тӀад бугеб гӀазаб бихьараб мехаца». Хадуб аварагас бицунеб буго руччабазул, жинда вихьанила цо чӀужугӀадан хурхун жиндирго расадагун. Гьелъул гьеб гӀандазунахъе гванила гьалула. КӀиабилеб тайпа бихьанила чӀужугӀадан жиндирго мацӀалдаги хурхун. Гьеб цинги гьалараб лъин, гъоб хӀамимила абулеб жужахӀалъуб букӀунаб лъин, гъоб букӀанила гъолъул щокъронибе тӀола, мукъулукъалъубе тӀолаха. Лъабабилеб тайпа бихьанила жинда руччабазул гъоба, гьезул хӀатӀал рукӀанила каранда рекӀун руччабазул. Гьединго гьал квералги рукӀанила надалдаги рекӀун. БетӀергьан Аллагьас гьезие тӀадеги тӀамун рукӀанила гьал гӀанкърабиги борхьалги. Ункъабилеб тайпа бихьанила чӀужугӀадан жиндирго карандаги рекӀун. Щуабилеб тайпа бихьанила чӀужугӀадамалъул ботӀрода букӀанила, бетӀер букӀанила болъоналъул гӀадаб, черх хӀамил гӀадаб, гӀемераб батӀа-батӀаяб тайпаялъул гӀазабги букӀанила гьел руччабазе кьолаха. Анлъабилеб бихьанила чӀужугӀадан гъоб гьоялъул сураталда. Гьеб цӀа, жужахӀалъул цӀаги букӀанила кӀалдисан гьезул жанибе лъуна, гъоб нахъасан къватӀибе бачӀина. Малаикзабацаги гьезул бетӀер кьабула букӀанила гъоб квалдабацаха, бетӀер бухула букӀанила гъоб цӀадул квалдабаца гьел руччабазул. Цинги ФатӀимат, радияллагьу тагӀала гӀангьа, тӀаде яхъанила, гъолъги абунила: «Я жиндир эменила, я Аллагьасул Расулила, гьеб щиб гӀамал гьабиялъ гьединаб кӀудияб гӀазаб гьезда букӀин?» Аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «Я жиндир ясила, гьел расадаги хурхун, расадаги рекӀун ругел гьел руччаби, гьел ругила чияр бихьинчиясдаса жидеца рас бахчичӀел руччаби. Гьел мацӀадаги рекӀун ругел гьел руччабила абуни, гьел ругила жидерго росазе жидерго мацӀадалъун жидеца зарал гьабурал руччаби. Гъоб каранда жалги рекӀун ругел гьел руччабила абуни, гьел ругила гъоб хияналъеха, жидеца росазе хияналъе гьабурал руччаби. Гьел хӀатӀал рухьун ругел, каранде хӀатӀал рухьун ругел, каранде хӀатӀал рекӀун ругел, цинги кверал надалда рекӀун ругел руччабила абуни, жидеде тӀаде Аллагьас борхьалги гӀанкърабиги тӀаде тӀамун ругел, гьел руччаби ругила, гъоб черх хъублъараб мехаца, фаризаяб черх чуризе тӀаде ккараб мехаца, ялъуни хӀайзалдаса яцӀцӀалъараб мехаца чордоларел чӀужугӀадан. Гьеб какида тӀадги издеваться гьабулел, какалъулго цо кӀвар гьабуларел чӀужугӀадан йигила гьей. А гьей чӀужугӀаданила абуни жиндир болъонил гӀадаб бетӀер бугеб, черхги хӀамил гӀадаб бугеб, гьел руччаби ругила жидеца гӀемер гьерсал рицунел мацӀал гьарун хьвадулел руччаби. Гъоб гьоялъул сураталда ругел руччабила абуни, гьеб цӀаги кӀалдисан жанибе лъун гъоб нахъасан къватӀибе бачӀун ругел, гьел ругила гьебго мацӀал жидеца гьабулел руччаби, гӀемер жидеца ракӀ хъубал хӀасад жидеца гьабулел руччаби. Я жиндир ясил, абулаго хадубги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ФатӀиматиде, балагь бугила, гьалаклъиха бугила чӀужугӀадамалъе, гьев жиндирго росасе гӀасилъулел чӀужугӀадамалъе. Гьанже хӀасил гьабун абулаго, гьав имамас, тӀехь хъварав имамас, рос чӀужугӀадамалъе вугила эмен васасе гӀадилан. Эмен васасе гӀадилан вугила рос чӀужугӀадамалъеха. Щайгурелъул вас эменасухъ гӀенекки, эменасул разилъи тӀалаб гьаби тӀадаб бугила. Гьединанго чӀужугӀадамалдаги тӀадаб бугила росасухъ гӀенеккизе, росасул разилъи тӀалаб гьабизе, цинги наоборот, гьечӀебха. Мисалалъе босани, эмен васасухъе гӀенеккизе гъосие мутӀигӀлъизе кколаро. Гьединанго рос чӀужугӀаданалъе мутӀигӀлъизе кколаро. Гьелъул къурщиха. Абу Гьурайрат цебесеб хӀадисалда абулебго, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама цо къоялъ вачӀанила жиндирго яс ФатӀиматихъе, радияллагьу тагӀала гӀангьалъухъе, гьей ФатӀиматие танила гъоб ганчӀил гъоб жоялъгун, гьобоялъгун гъоб пурчӀина хенол. Гъоб квералъ сверизе гьамун хайги гвани гӀодила. Аварагас абуна гъоде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мун сунцайила гӀодизавура, я ФатӀимат, Аллагьас мун гӀодизавугейилаха, Аллагьас мун гӀодизавугейилаха, дурел берал гӀодизаругейила абунила аварагас гъоде. Гъолъ абунила, я жиндир эменила, жий гӀодила йигила гьаб захӀмалъиялъха рокъоб бугеб, гъоб жиндиего гьаб ганчӀил гьаб кӀудиял ва ганчӀил гьаб щибха, жинцаго гьаб сверизе захӀмалъиялъ гьаниб рокъоб ругел хӀалтӀаб, кинабго дун хадуб гъунгутӀиялъ жий, гьелъ ругила жий гӀодила. Авараг кӀуцанилда аскӀов, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, абунила аварагас гъоде, я жиндир ясила, гъолъ абунила аварагасде, я жиндир эменила, дуца гьариларищила ГӀали асхӀабасде, жиндир бетӀергьанчиясдеха, гъос жинде гъараваш йосе, жинде гьаб рокъоб кумек гьабизе гьаб пурчӀина жо гьаб гьобоялъ хинеха. Гьеб жо рагӀараб мехаца, гьединан ФатӀиматица абула, радияллагьу тагӀала гӀангьаялъ абула, авараг тӀаде вахъанила гъоб гьобоялда аскӀове анила. Квералъ, жиндирго квералъ гъоб пурчӀинаги босун, гъоб гьобоялда жаниб лъунила, банила гъоб щибха, пурчӀина. Цинги аварагас абунила, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, бисмилла бахъанаха аварагас. Гъоб гьобо жибго сверизе бащугьанила, Аллагьасул изнуялдалъун. Аллагьас сверизабун гъоб гьобо жибго. Гьадинан аварагги вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъоб шагьи, гъоб жо пурчӀина гъобе жанибе бала, гьобоги букӀана жибго сверула. Гьеб гьобоялъ букӀанила батӀа-батӀал мацӀалдалъун тасбихӀги бачуна, гьеб гьобоялъ. Гъоб пурчӀина лъугӀараб мехаца аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъоб гьобоялде мун чӀа Аллагьасул изнуялдалъун, мун сверулеб чӀайила, чӀанила гъоб гьобо. Гьеб мехаца гьагъаб гьобо кӀалъанила Аллагьасул изнуялдалъун, фасихӀа мацӀалдалъун, гӀарабия мацӀалдалъунха, я Аллагьасул Расул абун гъоб гьобоялъ аварагасде. ХӀакъалдалъун витӀарав Аллагьас гьаги дуца жинде амру гьабуни, жинца гьаб магърибалда, машрикъалда бугебщинаб пурчӀина хенезе, жинца гьеб кинабго хенолила. Жинда рагӀанила, абулабго гьеб гьобоялъ. Аллагьас абула Къуръаналда, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «Я айюгьаллазина аману къу анфусакум ва агьликум наран ва къудугьан-насу вал хӀижарату гӀалайгьа малаикатун гъилаз, гӀалайгьа малаикатун гъилазун шидадун ла ягӀсуналлагьа ма амарагьум ва яфгӀалуна ма юъмарун». Жинда Аллагьас абула рагӀалила гьал аятал: «Я гьал иман лъурал гӀадамал, нужеца нужгоги, нужер агьлуги жужахӀалъул цӀаялдаса цӀуне. Гьеб жужахӀалъул цӀаялъул топливолъун, гьеб цӀа боркьулеб жолъун рукӀине ругел гӀадамалги ганчӀалги. Гьеб жужахӀалда тӀадги ругел кутакалда гъоб хъачӀал, жедица гӀазаб кутакалда кьолел, Аллагьас амру гьабураб жоялъе гӀасилъуларел, Аллагьас гьабураб жо гьабуледухъ, гьабулел, амру гьабураб жо гьабулел гьединал малаикзаби гьенир ругелха. ГанчӀалги гӀадамалги далъунги бокьизе буго жужахӀ». Гьеб рагӀанила жинда абула Аллагьас. Живги хӀинкъанила Аллагьасул Расул абуго гьагъаб гьобоялъ, гъоб ганчӀил кӀиго цо гор букӀунарищ гъоба. Жиб букӀине гьеле гьеб жужахӀалде кколеб ганчӀадаса. ХӀинкъанила жиб. Аварагас абулаго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъоб ганчӀида цинги мун бохайила гьаб гьоболдеха. Мун букӀине бугила гамачӀ ФатӀиматие, алжаналда букӀинеги, хъалалда жаниб букӀинеги гамачӀ букӀине бугила мунха. Гьеб мехалъ гьаб гьобо боханила, чӀанила цинги. Цинги аварагас абунила ФатӀиматида, радияллагьу тагӀала гӀангьаялде, БетӀергьан Аллагьасе бокьанила, я ФатӀимат, гьагъаб гьобоялъ гьобо жибго сверизе бугила, сверулила. Дуде ккечӀогонха, ну кинниги, гьанже гьаниб бицунаб буго, гъоле гъоб рокъоб гьабулеб, тӀадаб гьечӀониги-ха. Гьанже гьаниб хадуб бачӀин буго нилъер гъобго, мисалалъе босани, гьаб ролъ хене букӀа, мисалалъе, квен гьаби букӀа, гьаб кинабго жо чӀужугӀадамалда тӀадаб гьечӀо. Фариза гьаб гьечӀо гъолъие гъобха. Гьанже бицунаб буго гьабиялъ, сунатаб бугеб гьабиялъ гъолъие щолеб кири, гьалъул бицунаб буго аварагас ФатӀиматиеха. Гъоб захӀмалъи бихьиялдалъун Аллагьасда цебе гъолъие букӀинеб жоялъулха, гъодинан гъоб рокъоб гьабиялъ. Кинниги БетӀергьан Аллагьасел абулаго аварагас ФатӀиматиде, бокьун бугила дуе лъикӀал гӀамалал хъвазе, дудаса квешал гӀамалал чуризе, дур даражаби рорхизе. Я ФатӀиматила, кина чӀужугӀадан, бокьарай чӀужугӀаданха, жинца жиндир росасе гьеб ролъ букӀа, гьорчӀинаб букӀа ххарай гьеб жоялъгун, гьобоялъгун, цинги жиндирго росасе лъималазегиха, БетӀергьан Аллагьас хъвалила гьелъие гьагъаб щибаб гьагъаб мугь рикӀкӀун, лъикӀаб гӀамал, гьагъаб чан мугь гьагъалъ хено батаниги. Гьеб мугь рикӀкӀун квешаб гӀамалги чурулила гьелъул, гьеб мугь рикӀкӀун чӀужугӀаданлъун даражаги борхулила. Я ФатӀиматила, гьей чӀужугӀадан, жинда гъоб гьобо хенолагоха, гӀетӀ барай, ай хӀалтӀулагоха. Цо гьениб гьобо бугониги, бокьа рокъоб хӀалтӀи гьабулаго, гьагъадина жинда гӀетӀ барай, БетӀергьан Аллагьас гьелдаги жужахӀалдаги гьоркьоб анкьго хандакъ гьабилила, кӀудияб окопха, расстояниеха кӀудияб гьабилила жужахӀалдаги гьелдаги гьоркьоб. Я ФатӀиматила, гьей чӀужугӀадан, жинца жиндир лъималазул бетӀералда гьаб нах бахара, ай лъималазул бетӀер цо хан гъолщиб гьаб гъоб къачӀараха бетӀер, гьевги ххара, цинги гьезул ретӀелги чурара. БетӀергьан Аллагьас гьелъие хъвалила гьей чӀужугӀадамалъе 1000 вакъарав чи кваназарурагӀанасеб кири, цинги ретӀел гьечӀев чияс 1000 чияс ретӀел кьурагӀанасеб кири. Я ФатӀиматила, гьей чӀужугӀадан, жинца нахъ чӀвараб мадугьалзабазул хӀажат, мадугьалзул хӀажат ккана гьалде, амма гьелъ гьеб хӀажат нахъ чӀвана. БетӀергьан Аллагьас гьейги нахъ чӀвалила къиямасеб къоялъ аварагасул хӀавзалдаса лъим гьекъеялдаса. Я ФатӀиматила, гьанже лъабгощинаб хиралъи бицанха гьаниб гьаб гьабулеб жоялъул. Гьанже абулаго гьелдасаги киналдасаго хирияб бугила чӀужугӀадамалъе рос рази гьави, гьаб цере рицараб жоялдасагиха. Дур рос дудаса рази гьечӀонила, дица дуе дугӀа гьабизе гьечӀила, абула буго аварагас ФатӀиматидеха, дур рос дудаса рази гьечӀони. Дуда лъаларищила, я ФатӀимат, росасул разилъи, гьеб Аллагьасул разилъи бугила, росасул ццин бахъин Аллагьасул ццин бахъин бугила. Я ФатӀимат, чӀужугӀадан къинай лъугьараб мехаца, гьагъай чӀужугӀадан ургьибе лъимер ккараб мехацаха, малаикзабаца гьей чӀужугӀадамалъул мунагьал чурейила гьарула букӀунила. Аллагьас гьелъие щияб къо рикӀкӀун гьелеб ургьибе лъимер ккаралдаса нахъе хъвала букӀунила 1000 лъикӀлъи, гьелдаса 1000 квешел нахъеги квеша гӀамалги чурулила. Уже гьагъаб гъоб хӀара чӀвараб мехаца чӀужугӀадамалда, ахиралде щвараб мехацаха, БетӀергьан Аллагьас гьелъие хъвалила кири, Аллагьасул нухда рагъарал гъазизабазе, мужагьидабазе гӀадаб кири. Гьелъ гьеб лъимер гьабураб мехаца, эбелалъ хӀанчи гьабураб лъимер гӀадилан мунагьадасаги яцӀцӀалъулила гьей чӀужугӀадан. Я ФатӀимат, бокьарай гьей чӀужугӀадан, жинца хъулухъ гьабураб жиндир росасе унго бацӀцӀадаб нияталдаха. Гьей яхъиниле, яцӀцӀалъиле мунагьадаса гьеле гьедиланго эбелалъ гьабураб лъимер гӀадилан. Гьаб дуниялдасаги гьей нахъе, гьаб дуниялдаса гьейги хвеларилаха гьей, жинда тӀад мунагьги букӀаго, гьедилан жинца росасе хъулухъ гьабулавги. Гьелда жиндирго хобги батилила алжаналъул ахикьа ахлъун. БетӀергьан Аллагьас гьелъиеги кьелила 1000 гӀумраги хӀежги гьабурагӀанасеб кири. Гьелъие 1000 малаикас къиямасеб къо чӀезегӀан букӀунила мунагьал рахчи тӀалаб гьабула гьей чӀужугӀадамалъул. Гьей чӀужугӀадан жинца хъулухъ гьабураб жиндир росасе цо сордо къоялъ, гьебго ракӀ-ракӀалъха, ракӀ разиго Аллагьасе гӀололъун. БетӀергьан Аллагьас гьелъул кинабниги мунагьал чурилила, гьелда къиямасеб къоялъ ретӀинабила гъоб гӀурччинаб чӀухӀараб ретӀел. БетӀергьан Аллагьас щибаб рас рикӀкӀун, гьелъул черхалда бугеб хъвалила гьелъие 1000 лъикӀаб гӀамал. БетӀергьан Аллагьас гьелъие кьелила гьебго 100 хӀеж-гӀумра гьабурагӀанасеб кири. Я ФатӀиматила, гьей чӀужугӀадан жий гьимарай росасе. БетӀергьан Аллагь гьелъухъ балагьила рахӀматалдалъун, росасе гьимарай чӀужугӀадамалъеха. Я ФатӀиматила, гьей чӀужугӀадан жинца гьединго росасе лъим кьурай, ракӀ-ракӀалъ кьурай, зодисан ахӀилила гьелде, дуца, мун дурго гӀамалалде юссала, дуца дурго гӀамал гьабейила, гьедилан дуца гьабейила, БетӀергьан Аллагьас дур цере рукӀарал, дур хадур рачӀинелги мунагьал дур чуранила. Я ФатӀиматила, гьей чӀужугӀадан, жинца жиндирго росасул ботӀрода нах бахарай, об рас жо, ухаживать гьабураха, гьединго цинги об магжидаги, гьев росасул жинца гьал михъдулги гӀисин гьарун къунцӀарай, мегеж михъ жо жинца чӀужугӀадан росасул къачӀарайха, гьев росасул жинца малъалги къунцӀарай, БетӀергьан Аллагьас цинги гьелъие кьелила рахӀикъул махтум, алжаналда гьекъезе кьолеб, гьекъезе кьолеб жоха, гьагъаб гьекъезе кьелила гьелъиеха. Гьединго гьелъие гьекъезе кьелила гъов алжаналда ругел гьагъал гӀорадасаги гьелъие. БетӀергьан Аллагьас гьелъие хвалил кьвалъиги бигьа гьабилила, гьелда гьединго хобги жинде батилила алжаналъул ахикьа ахлъун. БетӀергьан Аллагьас гьелъие хъвалила гьединго жужахӀалдаса гьай хвасарлъи, гьединго гьаб сираталдаса гьай тӀасан ингиха, гьебги хъвалел гьелъие. Ибн МасгӀудица бицунго, радияллагьу тагӀала гӀангьу, чӀужугӀадамалъ росасул ретӀел чурараб мехаца БетӀергьан Аллагьас гьелъие хъвалила 1000 лъикӀаб гӀамал, 1000 квешаб гӀамал гьелъул тӀасаги чурулила. Гьелъие кинабниги жоялъ, кинабниги гьаб дун тӀаде бакъ щолебщинаб жоялъха, мунагьал рахчиги гьарилила БетӀергьан Аллагьасде гьалъул. ГӀайшатица бицунго, радияллагьу тагӀала гӀангьалъ, гъоб кун дургъулеб гьаракь чӀужугӀадамалъ рокъоб, мисалалъе босани, росасе бокьараб ретӀел гьабизе букӀа, лъималазе ретӀел гьабизе букӀа, кун дургъулеб гьаракь, гьагъаб бащалъулила Аллагьасул нухда рагъуларги мужагьидзабазул такбиралда. Гьагъаб рокъоб гьагъаб кун дургъулеб гьаракь чӀужугӀадамалъулха. Гьей чӀужугӀаданила жинца жинго росасда, жинцагоги, мисалалъе, хьухьун, ва кунги дургъун, хьухьине хьухьун гьабизеги гьабун, ретӀел ретӀарай, ретӀел росасе гьабуреха. Цинги гьагъаб гьаба жаниб чан кун батаниги, гьагъаб кун рикӀкӀун 100 000 кири гьагъа чӀужугӀадамалъе хъвалел, абулеб ГӀайшатица. Хадубги аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, щив чи вугониги, жинца жиндир хъизаналъе рокъобе босараб щиб бугониги жо, гьаб уже бихьинчиясде хурхараб жоха. Жинца жиндирго хъизаналъе рокъобе босараб щибниги жоха, босараб, БетӀергьан Аллагьас 70 соналъул мунагьал чиясул чурила. Гьеб хъизан бохизаб жинца рокъобе жо босарав чиясулха. Хадубги аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жинца жиндирго яс йохизавурав чи. Рокъоб, мисалалъе, яс хавал чиясулго жинца гьагъа жиндирго яс йохизавурав чи, гьеб бащалъила гьесул Аллагьасукьа хӀинкъун гӀодиялда. А Аллагьасукьа хӀинкъун гӀодарав чи, Аллагьасукьа хӀинкъун гӀодилавго чиха, БетӀергьан Аллагьас гьесул черх хӀарам гьабула жужахӀалъе. Гьелда бащад вугила рокъовги яс йохизайха. Хадубги аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьеб рукъ жинда жанир ясал ругеб. БетӀергьан Аллагьас щияб къойил 12 000 рахӀмат гьеб рокъобда тӀаде рещтӀунила, яс жанибги рокъовеха. ТӀаса унарила малаикзабазул зияратги гьеб рокъобе, гьединан букӀуна яс жанибги рокъобеха. Гьеб эбел-инсуеги малаикзабаца хъвала букӀунила щияб сордо къоялъ 70 соналъ гӀибадат гьабурагӀанасеб кири. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Гьанир жоялъ росасаца рази кколел хӀакъал лъунаха.